Хазнада коронавирус тарапчатханнаңар чарлығ иділерінің паза долларның паазы ӧзерінең чон садығ тураларының паза базалардаң ас-тамахты кӧптең алып пастабысхан. Сах андағ кирек Ағбан городта парча. Олох туста республиканың аймах городтарында мындағ сум-сам пілдірбинче. Асхыс аймааның чуртағҷылары садығ тураларынзар ахчалығ кірзе пар килчелер. А ну, мының ӱчӱн одырарны. Піс, как обычно, килдібіс, ниме, ибде чиҷең нимелерді кӧместең алып одырчабыс. Ахча чох пол килзе. А ну, ол коронавирустың ниме тіп одырчалар, мин пілбинчем. Прайлары ла тіпчелер. Ол магазинде ниме чоғыл. Анаң піди кӧргем, чӧрчебіс піс. Чиҷең нимені кӧмес тоозыл парча, парчабыс та, алып одырчабыс. Аалдағы чуртағҷыларның кӧрізінең, мындағ сум-сам ахчалығ кізілерге алай идінҷектерге ле кирек. Тыла сығарып паза чонны ӱріктіріп, складтарында чыл парған чахсы садылбинчатхан товарларын прай чылдырыбызарға оңдай таап алғаннар. Оларның кӧдіктеністеріне иң пастап тынағдағы чон хап парча. Кӧместең алыбысчабыс пір неделяда пір хати, вот. Вот новостройкада чуртапчам, вот. Магазиннарда кізі пірдее дее чуртабинча, кӧптең албинчалар, піс идӧк. А пеер килчебіс пір неделяда пір хати, чтоб кӧмес алып аларға, чӧрбеске пеер постоянно. И кізілер идӧк. Ам кӧместең кӧрінче, что-то кізілер алчалар матап тоже, идӧк, пілбеспін. Мин пірдее хорыхпинчам алай мынаң. Роспотребнадзорның чарадиинаң коронавирус тарапчатхан туста садығҷыларға маскалығ паза перчаткалығ тоғынарға киректелче. Асхыс аймаандағы садығ тураларның ээлері ол чахығны тиксі толдырчалар. Садығ идӧк парча, кӧп кізі пілдірбинче, идӧк как полған, идӧк парча, пістің ажиотаж андағ чоғыл. Кізілер затариваться полбинчалар. Пістің сахар ценазы тӱс парған, андағ ценниктер кӧдірілбинче, пістің идӧк тудылча, наоборот, тӱсчелер хай пірее крупалар. Ас-тамахха паалар тӱсчеткені пенсия ахчазына ла чуртапчатхан чонға уғаа килістіре пол парған. Хазна ӱлгӱлерінең ухаанҷыларны хоостыра нефтьке паалар тӱсчедең ӧзіп пастирлар. Долларның паазы идӧк синер. Коронавирусты чоғынҷах пасха ағырығларны чіли чох идіп аларбыс.